Amenewa ndi Mayi Patricia Kaliati ndithu, kutuluka kumeneko, komanso akufuna ndithu ayankhuleko, awayankhuleko anthu, awathokoze. Tiye, tiyeni tiwaone komanso tiwamvere kuti akuti chani ndithu. Guys, thank you so much. Malawi Cameras, like, share, subscribe and comment in the comment section. Bye, bye. Tathokoza, zikomo, zikomo. Kumapeto kwenikweni ndathokoze Engineer Kambala, amene sali bambo anga komanso amene ali National Director of Economic Planning ku chipani, chifukwa cha chikondi chawo chimene ali nacho. In words fail me. M'malo mwa my late father, let me thank you very much. I thought I've lost my father, but you still exist. Komanso m'malo mwa Kaliati, m'malo mwa ana anga onse ndi zidzukulu zonse ndi banja lonse, tikuthokozeni. Mulungu azikudalisani. Mwandipasa ulemu waukulu. You've been following up, you've been supporting achinyamata komanso security yonse komanso ma placards onse, komanso you've followed mpaka kundiperekeza mpaka pano with that honor. Ineyo ndi ndani? Inuyo munaleredwa bwino, tikuthokozeni kwambiri. Munaleredwa bwino, zikomo kwambiri. Konse kumene kuli bambo anuwo, mundithokozere mayi ndi bambo kwakabudwa uko, munditengere uthenga wothokoza kwambiri, munditengere uthenga wothokoza kuti anakulerani bwino. Komanso makolo ndi anthu, tithokoze, ndi anthu osowa. Munacheza nawo ndi bambo anga kale nekunalibe, but you still maintain that love and respect which you had with my dad. Kumene kwagona iwo bambo angawo, azitha kukupemphererani nthawi zonse nakupasani zosowa zanu. Anyamata athu a security athu, ineyo tengani kuthokoza kupita ku chipani chonse, ndipo ndingowapempha president athu, kumene kugona iwoko, mzimu wause mutendere, andithandizire kuthokozani nonse. You had the love for him and that love goes to the party. Kumwa mwayi, and I'm just a member of the party, but you came to support me because of UTM. Tikuthokozeni kwambiri kuti chipani cha UTM machikonda. Atsogoleri, tiye tipitirize kuchikonda chipanichi, chiyende chisogolo, chikhale cha mphamvu kuposanso poyamba. Tikuzunzika lero pa Baibulo amati anthu anga akufa chifukwa chosatani? Chosadziwa. Ifenso chifukwa chosadziwa nkona tikukumana ndi zimenezi. Koma kuyambira pakali pano, tiye tiyende chisogolo, kati wina kaisawini, koma tonse tokha chipani chathu cha UTM chiyende mmene chilili. Koma pa chifukwa cha zimene zachitikazi, chifukwa cha zimene zachitika, atsogoleri, take it or leave it, chipani cha UTM 2025 chikulowa mboma. Ameni, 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 ameni. Zikomo kwambiri. Ambuye akudaliseni. Zikomo. Zikomo kwambiri. Mundilole kuti mayiwa tialole akapume. Akhala ma 94 ku cell, tialole akapume. Koma tisanalole kuti alowe nyumbamu, ndimafuna ndinene mawu amodzi owathokoza mayiwa. Tikapita ukaona, timaona kuti adakali munthu wolimba mtima. Zimenezo ndi zimene zinapangisa kuti ifenso kuno tisalira kwambiri, eti? Tiathokoze mayiwa chifukwa cholimba mtima. Koma anthu onsewa, mayi akhala omatifunsa, "Mwapeza bwanji?" Timalimba mtima kumawuza kuti musadandaula, mayi wathu ndi olimba mtima. Nthawi zonse tikapita ukaona, amaoneka ndi chimwemwe, smile nthawi zonse, osalephera wapeza kupanga, eh? Mayi, sitinalire mosweka mtima chifukwa choti ndinolimba mtima. Tikuthokozani koposa. Ine ndiyamikeso. Zikamachitika zotereyo, zinde kuti boma likutani? Limene likuchoka, likuchoka, likupita. Zizindikiro zanga ndi ziti? Ndi zimenezi. Zikomo kwambiri. Apongozi, bambo Kaliati, zikomo kwambiriso chifukwa cha mmene mwasapotera mayi masiku 4 amene akhala kuno. Zikomo kwambiri. Asanapite, asanapite, viva kweli, viva!